sara. Paabo pa it am umog nga pagwapo nga ba. Ay, kwarta ta, ay. Ay, ako na siguro an kwarta ra, eh. Ay, kamot, ara, nakagulo-gulo, takya. Wa gid na paghimusa, riyara. Ako pag, ay, kwarta, mata. Mga kwarta, ira. Tanga. Ako gihapon, dugahi ni, mas karanga. Kwarta pa gid. Paabot an kwarta? Abo pa it am hugasan. Ay, sus. Ay, ako pa gid ginahugas niya. Yan, tapos hindi na ako. Himusa. Ako ya nabgay, pero mga basura, nga nga. Pero okay man, maabo man an kwarta. Nanot, abi nga. Oh, kwarta pa gihapon ni Karaya. Kapaabot an kwarta kon? Oh, mucha, manamit ako makaraya. Bisin kaabot an himuson, basta may mga kwarta ta. Ay, manamit ako. Himuson, pero abo man an kwarta. Okay na na. Basta may kwarta, maniligan ni ako. Ay, ako na lang. Ay, kwarta, umatay ka ra? Ay, ako man siguro an trabaho, ray.